Apakah ada yang suka mendengkur saat tidur seperti ini? Mendengkur adalah kondisi ketika seseorang mengeluarkan suara kasar saat tidur. Kondisi ini merupakan dampak dari terhalang atau menyempitnya saluran pernapasan. Penyempitan saluran napas tersebut bisa disebabkan oleh kondisi medis yang serius. Mendengkur atau ngorok dapat dialami oleh setiap orang dan umumnya tidak perlu dikhawatirkan. Namun, kondisi ini juga bisa menjadi tanda dari gangguan kesehatan lain, termasuk sleep apnea. Mendengkur dapat menimbulkan berbagai masalah, baik pada kesehatan maupun sosial. Mendengkur yang keras dan terjadi dalam jangka waktu lama, kronis, dapat meningkatkan risiko terjadinya penyakit jantung atau stroke. Di samping itu, mendengkur juga dapat memengaruhi hubungan sosial, karena bisa mengganggu orang yang tidur bersama penderita. Mendengkur disebabkan oleh terhalang atau menyempitnya saluran pernapasan. Penyempitan ini menyebabkan getaran pada saluran pernapasan ketika tidur sehingga menimbulkan suara dengkuran. Makin terhalang saluran pernapasan, makin keras pula suara dengkuran. Terhalangnya saluran pernapasan dapat terjadi akibat melemahnya otot tenggorokan, umumnya akibat penuaan. Kondisi ini juga dapat disebabkan oleh mendengkur disebabkan oleh terhalang atau menyempitnya saluran pernapasan. Penyempitan ini menyebabkan getaran pada saluran pernapasan ketika tidur sehingga menimbulkan suara dengkuran. Makin terhalang saluran pernapasan, makin keras pula suara dengkuran. Terhalangnya saluran pernapasan dapat terjadi akibat melemahnya otot tenggorokan, umumnya akibat penuaan. Kondisi ini juga dapat disebabkan oleh sleep apnea, hidung atau saluran napas tersumbat karena pilek, rinitis, atau sinusitis. Tulang hidung bengkok. Pembengkakan amandel atau kelenjar adenoid. Penyakit gondok. Kelainan bentuk wajah. Obesitas. Kebanyakan orang tidak menyadari ketika dirinya mendengkur. Oleh karena itu, umumnya seseorang baru mengetahui dirinya mendengkur setelah diberitahu oleh orang yang tidur bersamanya atau tinggal serumah. Walaupun demikian, terkadang orang yang mendengkur dapat mengalami gejala seperti sering terbangun ketika tidur malam hari, nyeri tenggorokan ketika bangun, sering merasa tidak cukup tidur, pusing atau sakit kepala ketika bangun, penurunan pada kualitas pekerjaan atau prestasi di sekolah. Diagnosis mendengkur diawali dengan menanyakan secara rinci gejala yang dialami dan penyakit yang pernah diderita pasien sebelumnya. Dokter juga akan mengajukan pertanyaan terkait pola tidur, kebersihan tempat tidur, berapa kali pasien terbangun di malam hari, kantuk yang muncul di siang hari, hingga lamanya waktu tidur siang. Pemeriksaan tambahan akan dilakukan untuk menegakkan diagnosis yaitu pengukuran IMT. Dokter akan mengukur indeks massa tubuh, IMT, pasien, untuk memeriksa apakah berat badan pasien ideal atau tidak. Tes tidur dengan polisomnografi. Tes ini bertujuan untuk memeriksa pernapasan pasien ketika tidur dengan alat khusus yang dipasangkan ke tubuh. Tes ini juga memeriksa gelombang otak, denyut jantung, kadar oksigen, dan gerakan tubuh ketika tidur. Pemindaian. Pemindaian dengan CT scan atau MRI dilakukan untuk memeriksa sumbatan, tumor, atau pembengkakan terutama di kepala dan leher. Pengobatan mendengkur atau ngorok akan disesuaikan dengan penyebabnya. Sebagai contoh, penanganan mendengkur yang disebabkan oleh alergi adalah dengan obat anti-alergi. Sedangkan bila mendengkur disebabkan oleh hidung tersumbat, maka dokter akan meresepkan obat dekongestan. Selain itu, ada tindakan lebih lanjut yang dapat dilakukan untuk mengatasi penyebab mendengkur, baik dengan metode operasi maupun non-operasi. Beberapa metode non-operasi untuk mengatasi ngorok adalah penggunaan mesin Continuous Positive Airway Pressure, CPAP. Pada terapi ini, masker dari mesin cap akan dipasangkan ke mulut dan hidung pasien sebelum tidur. Mesin ini berfungsi mengalirkan udara yang akan menjaga saluran pernapasan tetap terbuka. Dengan begitu, pasien dapat bernapas lebih baik saat tidur. Pemasangan alat khusus pada mulut. Pemasangan alat ini dilakukan atas anjuran dan pengawasan dokter gigi. Alat ini berfungsi untuk menahan rahang, lidah, dan mulut bagian bawah agar tidak menutup saluran pernapasan. Terdapat beberapa cara yang dapat dilakukan untuk mencegah sekaligus mengurangi mendengkur, yakni mengurangi berat badan jika memiliki berat badan berlebih. Tidur dengan posisi miring. Tidur dengan posisi kepala sedikit lebih tinggi. Tidak mengonsumsi minuman beralkohol, terutama sebelum tidur.
Menghindari asap rokok dan berhenti merokok. Beristirahat dan tidur yang cukup.